পানি আছে মই পানি আছে না ওগুলি আছে একটু আমি আমি দি আরে গিলো হবো না ও আরে গিলো ছাগল আরে গিলো ছাগল হয়ে যাব হ্যাঁ নাকি এ সুগা হবো না তেনকে আরে গিলো ছাগল মাংস না তামান খানা এখন খানাই হবো না অল্প খাবা ও ই সব দেখবো সব রেডি করে ল হয়ে গেছে একদম টিপ টপ বড়িয়া মজা আদা নেওয়ার পেস্ট করে ল গেছি মজা পরিবেশ মজা খানা খালে প্রায় আমার এইটা হিল ব্যবহার করা হয় শকশন শিখর খাই কি পরিস্থিতি কেনেকা কন্ডিশন করে থাকি উপায় নাই আর ও ধরা হিয়াল একটু আগলা পারিম নাকি ডাঙবা আরে হাতে ধরি নাকি আনা কোথাও গেটা ঘর বইবা গো তো রেডি বিছে নি এটা করে দিয়া সমস্ত দিয়া বা করে দেয় এই টুকটা টুকটা দিয়া এই সবাই লাগিয়ে করবো মানুষ মানুষ উৎপনা জুই লাগি গেছি খরিত জুই লাগি গেছি আকর এই লই বাবা আইছি কুকরে উঠাব মানছো জো খরি আনবা যাবা এ মজা ঠান্ডার দিনত ন বেলেগৰ পেৰা ভাঙি খানাখৰ মজাই বেলেগ এটা বেলেগ আমেজ আছে বেলেগ আমেজ যিটো চুৰ কৰি খৰি খালি হ'ব খৰিয়ে খৰি দেখো খরি অভিযান এ বেলেগুল খরি আছে এই লাগলি জুই নুমে শেষ করবো আরবার নয় ইত্যাদি জুই লাগে গেলি এটা পেঁচ দে এ মজা তেল দে গতে দি দে হ'ব দে হ'ব দে খানি ৰাখা নাংমান সেইটো নুখুলবি এইটো নুখুলবি সেইটো নুখুলবি নাংগে এইটো ভৰে থৈ দি মই পিয়াই সেই দেওঁ খানা খোৱা যোগাল কিন্তু চব কৈছি কৰাচ নাই চৌকা জুই ধৰাৰ কাৰণে খৰি নাই চুৰ কৰিব লগা হৈছে এ হাহাকাৰ অৱশ্যে থাকিল তোমাৰ বিয়াক লৈ বিয়া নাপতাতে তুমি খানা দিছো আৰু বিয়াত কি হ'ব তোমাৰ বিয়াত কইনাৰ শৈশাক তোক জয়ন্ত দাৰ কাৰণে চালি হ'ল নহ'লে ফুচুই আপোনাক দোকানত কৰে মৰিব লাগিব কিবা হালধি জুই
Diver sini. Ane dong ada. Diver nalgai school bayar nalgai sini. Meet nandang diver. Cuman apa nandang masalah? Ya sudah. Kaul? Eh, dua uti kisi tension naik. Kaul dua kilo apa nih? Kilo itu mana orang sal? Abu abu 2 kilo di 10, mana 2 kilo di sal juga nol. Tanah bayar kari bini gini. Bokap udah hai. Mangsu asih 3 kilo mangsu. Lo ya, itu ada 1 kilo ozon nor kolab batu, kolab tezal batu. Macam, macam, macam. Macam tu botol korang dah. Kan anjir kabar tu, enak. Allah bu. Ini kata kia? Gutis. Susu gutis tadi sih. Naya naya kulit mana naya? Dua naya. Mana kaya mana deh? Mau kau cuci kuni kahana tak lagi file? Oh iya. Enak? Ya lah. Taruh sih. Ini masalah juga lo ya? Hei, masalah. Agar lo. Dim, dim, dim. Dia naik, dim. Dia naik, dim. Pani dia naik, no. Lo, hajar jauh kapan, nama. Tiang tulang, lo. Apa nih, dah? Udah, udah. Udah, ya? Udah, ya. Lo, langsung dulu, ya. Kori ya, kori ya. Kori kandi. Kori kandi, ya, sih. Eh, itu jangan terdak dim deh. Ada jangan terdak dim. Ada? Ah, spesial usir dah. Jangan terdak di apa lagi sih? Sekarang bikin korban bu. Ada takap. Okay, di atas dulu. Ini mau kemana mari, lewat jual lagi ah. Gua dah tu ni, lewat sana. Alu tu dah, alu tu dah. Dah alu lu ya. Hah? Gimana han? Ya well tu. Eh, pora tu nak disu nang man. Imahal nang. Dah, aku nu ya, kabu apa re? Kabu aru kiri se. Dua dina jiban, khai loi mori jo. Ekpi salu kau tu dek ha. Beri. Isu ni nang. Ha? Aku nak anana, anana. Esok, nanti kau suka anda. Anana tu hunti o anda itu so. Bukan itu no. Bukan iba oke. Bukan itu tu loh ya sun. Masalah itu naik noy. Nanti pencil mana lagi ya? Atau lop kali or baki ini. Nalgai atau lop kah? Pon lori kah pegar? Oru pegar ha? Tapi kah naik? Oh? Lui tiga apa itu? Abu, abu, abu. Itu abu. Aku naik. Ini bukan itu no. Lui kan dia apa? Ini nanti pencil mana lagi? Nak kau naik iya naik kisi logo tak kor bayar kisi. Kayu dia apa? Aku naik. Oh, kau tu bener. Kami ni kalah kau, ini kalah. Kau semua kau.
Dim. Ingkai hebat lagi ya. Karena kalau kasar-kasar ke apa apa lagi. Kasar ni hija, hat ni hija. Yang pena oh. Baik sulali sandal lagi. Eh, bom sandal lagi dah baik sulali. Ini lekat. Ba. Kalat tu teh hang-hang laksi, kau bana suar, ki si anjakan itar, dorho kaya kau bo, amar, baki hotis juga tay. Fusur biar kanan lagi. Kita apa biar? Biar apa? Live out noy. Last finishing. Kau jadi dah tu boleh. Kalau ambil hamra kalau ni, kalau ambil. Kau.